Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon iba na tuho ale jolma, manangahan na denggan, jala manangahan na ninuluan ni Jehovah siyakko, ima nama mangulaon uhum sambing, dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung, mauliate marohanami tuho ala di jauho hami tupar kirimon dihangoluan saleling nelengna, sa elehon matondim tuho rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akkana di banua ginjangi. Pargogoi mahami manaluhon saluhu nanaing mangambat hami tuha sonangan, sa ipaganda haporsyaon, pakirimon dohot pamopomon ni rohanami, asa monang hami ro di ujungna, lahu manjalo tupali hami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si pangolui. Amen. Marende hitas yang bukuende nomor 216 ayat 2 dohot ayat 5. Nani dok di debataku patutuh dukoni sai mangolu dotoniku moloi utoni asini rohaku sai patuku maruhaku, oh Tuhan di hatami, unang pola beagungku, pai mabagami, asini rohaku Tangion hamuma patik ni debata, ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo, au du Jehovah debatam ninna debatatta, dang jari marakum au bainonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang do na di banua tongaon, rodi di bagasan aek na di Torintano, yang go tunggabi si sombaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarin di bata, yang go soture dalanna, ayuhona humna dosogot akkana marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaw na rimingui, di naunomari maulahamu nasa siulommu, alai ang guari papituhoni, ari para denen ni Jehovah di batam doi, dang jadi humangula ang gudina sadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay di nanomari do di toppa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di baheni do umbayan na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradian nai jala di parbadiai. Ima sana, rak mangidogogo mahita tu di bata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan di bata, say pargogoi mahami, mangulahon naumbar tu patik ni. Amen. Tabege makor ina gracia.
Marendihita sian bukuende nomor 170 ayat 2 dohot ayat 3. Roma tu Jesus undukkan pambaheranmu nasotama nasesaona dudusami di banmu damai masailas rohatai muse molong iasiando sape sairo mahita tu surgoi lausona misi Roma tu Jesus adoporo aso ditulak Jesus beho nasiroha do Jesusi sai pos maromi masailas rohatai muse molong iasiano sape sairo mahita tu surgoi lausonang maisi. Tatopoti madosat tatua pon di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua ginjang. Hodo na patupao na sa dosa dihami halak dana ngolon marhite anak haulongan ni roham. Saya si maroham dihami akan na mga sakun dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami hasan ni dosa nami. Leohon matuhami tondim na badiay asa unang ganggu rohanami di asin ni roham. Alay asa hot rohanay marhapursiaon lao manggotapon nasa dosa dot roha portibion asa upasat hami diri nami tuho gabi pengilayan na mangulu jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigema hata baga-baga taringot Tuhan sandi dosa. Roma hamutuau asa manguliton dimuna ninna Tuhan Jehova. Tung sura rarayu samuna songon abit bunga dab-dab. Bertardo bahenokku songonitak. Nang pirara songon abit hasumba. Gabi songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Amen. Tabege makor ama Joshua.
Marendihita sian bukwende nomor 230 ayat sada dohot ayat pitu. Hatani dibata trupuk epistel di hari Mingguan, imana tersurat di buku panurirang Jeremia, bindu 20, memuka sianaya pitu 1 ayat 10 tolu, tajahama namar sikat sorin. Alu-alu ni si Jeremia dohot pos nirohana tu Jehovah. Dihatai hodo awali Jehovah, jala olo au hatamu, gumogo doho sianau jala monang doho. Hape gabi sirereheo nau ganupari, tung saluhut nasida mangareheyau. Isa ganupari. Jadi nikuma, dang be taringotaku ibana, jala dang be au marjamita marhite-hite guarnai, Habe gabi songon api na marsigorgor di bagasan rohakku huilala, tarhurung di bagasan holi-holiku, siol mandate au mga topati, hape dang tarbahen. Asai patun ibana dalam martubul hita tu ibana alai Jehovah do mandongan yau songon ulu balang nabeku di bahini ikon tersulandit akan mangeliliau jaladang tagamon monang murak situtudo nasida tahe aindang mardohar nasida haurahon nasaleleng-lelengna nasotagamon lupa mangonai tu nasida. Marende maau di Jehovah, puji ma Jehovah, ay nunga di paluay bana ton din halak na pugos ya tangan ni aka parjahat. Ima sahana, martua do akan tumangihon hatani debata jala nau piapsa. Amen. Tabege makor ama eksaudi.
Marendihita, Sian Bukwende, nomor 202, ayat 1 ayat 2. Tindakko maha porsiautai, songon na hina tindakko ni dongata sa porsiaon di sandok portibion, rak mahita mandok. Au porsia di bata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di bata Jehova na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabia siatun di parbadia, andorang sohabuan. Ido tuhata na tumana berni di panghuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubano torudung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siam de pada Jehova amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanon manghumi halak na mangolu do na mate au porsia di ton di perbadia jala adong sada huria na badia, huria atau panyala Kristen akan na badia. Doho dihasani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu dosogot daging halak naung mate, doho dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabegema tikting namasa, doho si pamasaon di huriata. Nami Horas Madita. Songona pataka sotik tinggi ita. Adong mana piga poin. Naung di garis bawahi di lembaran warta tahun. Ala bahasa Indonesia don ujau kami ma songona tertulis di acara. Ya topik ni minggu ta. Di minggu Patoluhod Dung Trinitatis tanggal 25 Juni 2023 Mahitod Yesus Jalama Morsa Silang. Kita mulai saja 2.1 Koordinasi Paralado. Koordinasi para lado pada hari Selasa tanggal 27 Juni 2023 masuk pukul 17.00 WIB. Kemudian
3.2 persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 25 Juni 2023 dalam kebaktian pagi kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah tersedia. 5.1 Jemaat pindah. Terhitung mulai hari ini Minggu 25 Juni 2023 telah pindah keanggotaan jemaat atas nama keluarga M. Sinaga, Inang Boru Simajuntak, dan 3 orang anak beliau dari WEK 7 ke gereja HKBP Balata Resort Balata Siantar itu. 5.2 Acara penghiburan Manang Mangapuli. Pada hari ini Minggu 25 Juni 2023 gereja kita akan memberikan penghiburan Manang Mangapuli setelah selesai kebaktian siang kepada Nyonya PRF Lubis Kontina M. Boru Hutapea. Alamat Perumahan Pemda 1 Jalan Peternakan Blok F nomor 72 RT 03 RW 10 Cibeber. Anggota WEK 8. Dimohon kepada perlado, dewan, dan seksi serta jemaat untuk dapat mengikutinya. 5.3 Libur sermon dan kategorial. Dalam rangka memperingati Idul Adha atau Hari Raya Haji yang kita kenal Hari Raya Haji, maka sermon WEK dan kategorial pada tanggal 26 Juni sampai dengan tanggal 1 Juli 2023 libur Manang Mas Cohot. 5.4 Rapat Panitia Pembangunan. Pada hari Selasa 27 Juni 2023 Panitia Pembangunan akan melaksanakan rapat pembangunan bersama dengan Parhalado masuk pukul 19.00 WIB setelah koordinasi Parhalado. 5.5 Gotong royong. Pada hari Kamis tanggal 29 Juni 2023 akan dilaksanakan gotong royong pembangunan dimulai pukul 9.00 WIB. Dimohon kepada panitia pembangunan, Parhalado, dan ruas atau jemaat untuk mengikuti kegiatan tersebut. 5.6 Kegiatan seksi paropuan. 1. Tim bola voli seksi perempuan. Sehubungan sudah dibentuknya tim bola voli seksi perempuan jalur, maka latihan voli akan dilaksanakan pada hari tanggal Jumat, tertulis tanggal 1, kami ganti jadi tanggal 30 Juni. Jumat itu tanggal 30 Juni 2023. Waktu pukul 15.00 WIB. Tempat HKBP Jalan Lurah Cimahi. Adapun bagi ibu-ibu yang mau ikut bergabung di dalam tim bola voli seksi perempuan jalur, ditunggu partisipasinya dan kedatangannya pada hari yang sudah ditentukan. 2. Lomba-lomba praparheheon. Diberitahukan kepada semua ruas HKBP Jalan Lurah Cimahi. A. Pendaftaran lomba membuat ombus-ombus dan makeup tanpa kaca cermin ditutup sampai dengan hari Minggu tanggal 9 Juli 2023. Dimohon untuk mendaftarkan ke panitia. B. Untuk mendaftarkan lomba fashion show ditutup sampai dengan hari Minggu tanggal 16 Juli 2023 dengan mendaftar ke koordinator pengumuman masing-masing. Di luar pengumuman KOR dimohon mendaftar langsung ke seksi humas seksi perempuan kepada Nyonya Simanung Khalid Inang Boru Sinaga, HP 0851 5862 1010 setiap hari Minggu. Bertempat pendaftaran ada di depan gereja atau di tempat basar. Yang terakhir 5.7 Pembuatan akte pernikahan. Sesuai dengan hasil rapat BIMTEK Diskup Capil Kota Cimahi yang diikuti oleh pendeta resort, pendeta fungsional, dan sekretaris Surya, Diskup Capil Kota Cimahi mengadakan program
dengan memberikan kemudahan pembuatan akte pernikahan bagi jemaat yang belum menikah, akte pernikahan dan pasangan yang akan melangsungkan pernikahan. Untuk itu, dihimbau kepada semua jemaat yang belum memiliki akte pernikahan supaya mencatatkan pernikahannya ke kantor Disdukcapil Kota Cimahi. Untuk informasi dan pengurusan dari gereja, kita dapat menghubungi Sekretaris Huria. Ini berlaku untuk warga pemerintah Kota Cimahi. Kita berusaha, menurut narasumber, kita akan kolaborasi dengan Kabupaten Bandung Barat dan Kabupaten Bandung. Demikianlah warta kita pada hari Minggu ini. Tuhan memberkati. Marendehita sian bukuende nomor 440 esada do tudukna hutma tapasat peleata pelean sada A dot sada B. Tuhan Yesus napuna sanggup damina biar ulang tari pargogo ngolunai nasa dosaku nang saidoi tamari tahun olong naik di dia Tuhan tu dosani tuk manupahi talobidan sasada Yesus pinujimang di hongoluku lasroaki jumala Yesus siluami pangiringomu tolongui mangalo dosa nang rohaki tamari tahun olong naik di dia Tuhan tu dosani tuk manupahi tarobidan sasada Yesus pinujimang. Hibul mau Yesus Tio sonang rohaku tarapuldo miandi alma banatami pai madas au tulambung mi tamari tahun olong naik di dia Tuhan tu dosani tuk manupahi tarobidan sasada Yesus pinujimang. Martang yang mahita. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha
Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Berita nauli nagabe parsaurata di bagasa Tikion tersurat do di buku Matius 10 mamukame sian ayat 32 sahatu 30 sia. Matius 10 ayat 32 sahatu ayat 30 sia. Marsika soring mahita majaha ay ganup na makatidak kon au di joloni jolma ido hatidak konoku di joloni damang nadi banua gijanging. Unang ma diripu rohamuna na mabuat dami au ubay naro tu tanoon dang naro au mabuat dami tungpo dang do. Jalatung dongan na sajabu gabe musuni jolmai. Jala naso mamursa silang natu ibanaing laho mangihuton au dang natamai sisi aku. Saya akan baca dalam bahasa Indonesia. Setiap orang yang mengakui aku di depan manusia, aku juga akan mengakuinya di depan Bapakku yang di surga. Tetapi barang siapa menyangkal aku di depan manusia, aku juga akan menyangkalnya di depan Bapakku yang di surga. Jangan kamu menyangka bahwa aku datang untuk membawa damai di atas bumi. Sebab aku datang untuk memisahkan orang dari ayahnya, anak perempuan dari ibunya, menantu perempuan dari ibu mertuanya. Dan musuh orang ialah orang-orang seisi rumahnya. Barang siapa mengasihi bapa atau ibunya lebih daripadaku, ia tidak layak bagiku. Dan barang siapa mengasihi anaknya laki-laki atau perempuan lebih daripadaku, ia tidak layak bagiku. Barang siapa tidak memikul salibnya dan mengikut aku, ia tidak layak bagiku. Barang siapa mempertahankan nyawanya, ia akan kehilangan nyawanya. Dan barang siapa kehilangan nyawanya karena aku, ia akan memperolehnya. Songonima sahatna hamuna akadongan saha porsiaon di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus totu molo tajahara turpukta di bagasa sadarion imana tersurat di Matius 10 ayat 32 satu ayat 30 siaon ba boy madohonota hirana kasardo turpukon. Hirana kasardo bigion turpukon jala dang masuk tu roha. Ala arong nakningan hata babadahon haruar sian pamangan ni Yesus.
Jala boy do memang tersinggung halak nama begi hataon. Anggona taboto anggona taboto nasa lilingon ia haroroni Tuhan Yesus Kristus tutonga-tonga ni portibion ba mabuat damai do. Dakya mabuat bada. Alai gabe suku-sukut do rohata di bagasatikion. Basa gabe hata mabuan bada. Molo gabe suku-suku rohata alani pernyataan non memang baboy doi masuk akal. Baboy do dohonota di bagasatikion. Ay mungkin do nuaing mabuat bada Jesus, mungkin do nuaing tutu dang nama buat damai Tuhan Yesus Kristus, mungkin do tutu nuaing napabadahon Tuhan Yesus Kristus ubahen na roh, mungkin do persis na tersurati maksud na disi manang naarong do tujuan na asing, manang maksud na asing na terselip di bagasan setiap ungkapan-ungkapan kata ataupun kalimat-kalimat yang dinyatakan Yesus Kristus tersebut. Ada makna yang sangat mendalam. Ya, alanido amang dohot tamuna kainang buidura dohonota hirana diplesetkan ya, hirana diplesetkan ugamona asing dosa sitongna. Matius 10 ayat 32 1 siai. Bahasa dipelesetkan ugamona asing gabe arong do tuduhan marhua ho marsobba tu Yesus nama buan podang in mabua marhua ho marsobba tu Yesus na pasirakon amana dot inana in mabu marhua ho marsobba tu Yesus na maboan akaparbada-badaan tu si matua atu parumainna tu si matuana borui sepintas memang heraboido turpukon diplesetkan ugamo na asing alaniaha alaholan sepintas dijaha nasida nasonari suku-sukunon hupabalik ma tuhamuna memang ido haroroni Tuhan Yesus Kristus pabada-badahon na marsimatua contona parumain na tu simatuana boru memang ido haroroni Tuhan Yesus Kristus tutonga-tonga ni portibion artina nama buah podang Tuhan Yesus Kristus tutonga-tonga ni portibion badaung dah daung amang inang alandi ido setiap kita membaca Alkitab ketika kita menjadi jemaat pembaca Alkitab dari kitab Kejadian sampai dengan Wahyu itu ya ikon cermat dohita ikon manat dohita majaha semua yang tertulis di dalam Alkitab ini. Isarana Matius 10 ayat 32 1 siaun. Asa unang boha, asa unang gabe keliru hita mangatusi. Alani masadenggat do turpukona mang do tamuna kainang ikut jahau tado memang mulai sian ayat sada 1:42 nasabidui. Unang masa ponggol saponggol tajah. Jala unang ma holan sepintas tajaha ayat 32 1 siai. Ikon sudero jahau ta mulai san ayat sada 1
Asa boha asa dapot tak benang merahna. Asa dapot hita tujuan nasa sitongna. Aka aha na dipadok ni Tuhan ta Yesus Kristus di bidu 10 ayat 32 1 siang. Amang do tamu na kainan. Totu tabereng jo sautik hado latar belakang ni turpukon. Turpukon sasitongna dalam rangka pemilihan, dalam rangka persuruan ni Tuhan ta Yesus Kristus do tu akka sisianna. Jalan masa takas dui mamukas yan ayat na parjolo di bidu 10 on. Jala di pabor Tuhan Yesus do akka sisianna dengan berbagai konsekuensi naikon siadopanna. Misalnya ya di dok Tuhan ta Yesus Kristus tutonga-tongani nasida. Ya, tutonga-tongani nasida. Husurudo hamu songon biru-biru tutonga-tongani akan babiat dibaheni patasma hamu marroha songon ulot huhut lidang marohamuna songot darapati. Nah ini tertulis di dalam ayat 16 sebelum ayat 32 tadi. Onma misalnya salah satu naikon adopan ni aka sisian naik nanaing pararaton barita nauli alani ikon marrohado nasida jala ikon lidang cerdik do nasida molodang cerdik nasida songon dosma songon biru-biru nagabe makanan empuk ni binatang buas babiat manang harimau anon nasida. Lapatanna marhite pernyatanon amang dotamuna kainang paboa inganan na taingani manang dunia di mana kita ditempatkan Tuhan. Dunia di mana murid-murid itu ditugaskan oleh Tuhan bukanlah dunia yang bebas tanpa ancaman, bebas dari segala macam tantangan, bebas dari godaan-godaan yang ada di dunia ini. Jala termasuk do nang hita di bagasan tikion. Ketika kita dikategorikan sebagai murid-murid Tuhan, kita diajak pada hari ini bahwa sesungguhnya bahwa di mana dunia yang kita tempati pada saat ini adalah bukanlah dunia yang bebas tanpa ancaman, bebas dari segala macam tantangan dan dangna di dunia na asing hita dangadong sasitongna dangadong di dokot Tuhan Yesus Kristus adong dunia ni halak Kristen, dunia khusus ni halak Kristen di sada luar sada do dunia ta di tonga-tonga ni portibi na tainganyon alai ikon marroha hita jala lidang hita songon aka sisiani alana molo somarroha hita boido anon gabesega hita boido anon songon biru-biru na di polgat aka binatang-binatang buas hita di tonga-tonga ni portibion jala boido gabe berubah wujud hita amang dotamuna kainang gabe serigala berbulu domba. Jala molonu ngasongoni
hadiriota molonunga serigala berbulu domba hita ba ngadi pertanyaan be hajol mauta disin alani hamuna kadongan mula majolo hita tu bagasan turpukta sadarion molo didok Yesus tu sesianei dang naro au mabuat dame jala roh tu hatta Yesus Kristus inna pada pabadahon yana konna tu amana boruna tu inana parumainna tu simatu anaboru doho donganna sajabu tu jolmai lapatana mang do tamuna kainang dang pola letterlet atu satta manang jahota turpukon alai ahado sebenarnya makna ubay na pala didokon tuhatta Yesus Kristus nasongoni nanang dohonon na disi ima bohado parsitutuon mo mangihuton dohot makatidakko Yesus di bagasan ngolum molo didokon tuhatta Yesus Kristus tuho di bagasa tikyon molo sapala ihutonom buau dang boy ho setengah hati dang boy ho golom ria dang boy ho mangihutonau alang-alang bagwarna molo didokon alang-alang molo didokon guarna alang-alang berarti serba nanggung jala tapatudus bajolo tu bagasa rohata sekali mandi ya mandilah unang mandi ta sato ngabadata taparidi dohot aek ya kalau misalnya kita mau mandi ya mandilah dari kepala sampai telapak kaki kecuali akaparupuan ate hola majaga ubuk muna baboy do dang pola keramas ati boy do hola boy sajo holan sian bohion satu punduk ya pundak dang satu uluna ya boy may majaga aka ubuk ni aka parupuan tapi kalau memang kita sekali mandi ya mandilah jangan setengah-setengah badan kita memandikan tubuh kita. Ino maksud ni Yesus di bagasan turpukon unang golong ria-riaho mangihuton au unang setengah-setengah hati ho mangihuton au sapalana mangihuton au ho ikon siap doho menanggung konsekuensi babu unang gabi madele hitateng borak na hape mangihuton Yesus on hape unang pola tadokon songoni ya. Ya kalau memang kita memikul salib ya pikullah salib itu dengan benar. Molo memang nanang siuton Kristus hita tapatuduhon mahadiriota songon siuton Kristus. Jala molo adong nakiningan hata podang nakiningan nama buah podang doau inna tuata Yesus Kristus so tung dipamasuk kamu tu bagasa pikiranmu na manang sotung dilapati hamu amang molo didokko Yesus auro mabuah podang ninna dang podang na secara fisik tapahami noni dang parang secara fisik na tapahami alaya hado ya na memisahkan dosa sian rohat tadui ya kalau kamu jadi benar-benarlah unang huto benar huto mangulahon dosa itulah maksudnya pemisahan itu pemisahan ini molo memang sapala dihutok koau bai huton maau doho dengdan adang ido amang do tamuna kainang di bagasan parngulut tahun ubay majolo contona ateng ubay majolo contona hitanga di joloni pituni jabuta ya hitanga di joloni pituni jabuta nang marmingguronan sakapta nunga
denggak kita marjas anot tahe markor Joshua markor Exaudia markor Gloria markor Gracia au ninarohamuna rupaning ya ngasiap-siap behita di tonga-tongani pituta di pituni jabui HP nga contohnya nga dihadang akaparupuat tasna bola kamat tangga bagak nga gateng nga tetes be nasida marjas HP to pumaro hula-hula di joloni pitui tanpa kita sadari. Nah sekarang ketika Yesus mengatakan sapalana dihutoko unang tanggung unang setengah-setengah hati bulus bolong neng mari di ma sude tonui obuk mi sian ujung ni uluon satu telapak kaki nina HP to puma di joloni pitu ni jabutai ngadisi hula-hula ta pas hari minggu naik dia do sipil ta marminggu do hita manangna tadonga-dongani jo hula-hula tau makatai ya ngapalaro hula-hula innahita kan di bagasa rohata ngapalaro tahe hula-hula on manang nataja do tu gereja baru kami kira muna hamu majolo mana yang terbaik tadongani mah ngadao taheng hula-hula kon contona sa serang do nakkiningan holam manopo tau tu badungon ba ngadi cimahi ibana idope sahat HP memang dengan tiba-tiba dosa sitong na hula-hula tauro. Mana yang kita pilih? Dongana tado ibana di jabuta HP 5 menit na nama tuan. Naneng masuk nama marminggu ya. Nga tetes sita, nga markabaya hita, nga marbaju jasita ya. Nga dengga pahayat tab. Dongana tado ibana di jabu aka hula-hula tahun. Manang tato gihon marminggu. Baru pamikiran mona. Togi honot tado ay 5 menit na nama berarti jago-jago do HP ruas di Cimahi Jalan Luron narohak ko sa usuk ko jalakon narohak ko berarti togi honot ta ay do amang godang do si dalian ni hala Kristen di bagasa tikyon dang ro ibana marminggu anon ari sa dijabuku ninna songoni mangalop pamaju hau ubay maju giling maju cabini bum ahon jagalon mana tali jagal maju au airon non aka donga tubu ron non aka hula-hula ari sa dijabuku ujungna alani arisanon gabeso marminggu ibana. Sekarang Yesus mau mengatakan ini kepada kita. Di dia do prioritasmu songon siuton Kristus hita di bagasa tikion. Sapala natai huton Tuhan Yesusi bulusma rohata. Mana yang kita pilih? Arisado manang nana tu gereja odo. Nah, itu maksudnya nak kiringan narodo mabuah podang. Kalau kita mau mengikut Kristus, unang ma satonga hati, unang ma golom ria, bulus tapasahat todit taon, tapasahat diri tahun 100% aku mau mengikut Kristus. Amin. Nah, hamuna kadongan sa persyaon ketika kita memperbincangkan mengikut Kristus. Tadi saya mengatakan kita harus siap menerima konsekuensi. Idona kiningan natajaha di epistel tayate di Jeremia 20 ayat 71 10 tului. Molo dijahamu inak kiningan Jeremia 20 ayat 1 10 tului. Ahado kesamuna disi. Nunga dipilih Tuhan yau. Nunga huolo yau gabi panurirang. Nunga marjamita au bape gabe rehe donaro tuau
gabe cemooh dona roh HP tuau. Upasoma namar jamitaon, upasoma tahe namar berita naulion. Inna si Jeremia di Jeremia 20 ayat 1 10 tuluan. Artinya mangdo tamunak kainang, ketika kita mengikut Kristus, tadi kita mengatakan kita memang harus siap menerima konsekuensi. Bahkan di pastap manang dipukul malim pasur di bagasan ayat na parjoloi ima di Jeremia 20 molo i panako kamu tu gijang majah ayat na parjoloi dipukul malim pasur ro si Jeremia holan maka tahun hata nasitong. Ya memang itulah konsekuensi ketika kita mau mengikut Kristus. Ya. Hirana arung mana kiningan padelea di ibana. Alaya haruna mapargogo ihon ibana, ubana gabe dirgak, ubana gabe hehe museng ibana, ubana gabe togu haporsion. Mana kiningan kesamuna majah episteli. Alani ahang. Alani Todi ayat 3 may ina gloria. Baca dulu. Tadadok kay ina gloria ringgas pertanyaan naro aku. Bajo ayat sia. Karena apa dia mampu bangkit dari keterpurukannya itu? Bangkit sian ahai hagalioni. Bangkit sian aka cemoi gabi alani atau nau gabi cemoi ni jolmau gabi somampo naron. Ayat 9 baca dulu nang situ boru tabarat. Ada kata api namarsi gorgor. Idu mabani bana gabe dirgak. Idu mabani bana gabe hehe. Idu mabani si Jeremia inak kinian gabe olo museng sumuang mabaritahon barita nauli. Jadi somoni dona kita amang inang. Hita si uto Yesus Kristus di bagasa tikyon molo adong hagaleommu molo adong misalna si taunonmu molo adong misalna dangolmu molo adong misalna aka persoalanmu unang oloho didodoni si taunon mi manang unang oloho amanginang didodoni aka cemoho ni halak narotuho ya unang gabe larut hita di cemoi unang gabe larut hita di si taunoni alai songon si Jeremia mahita api namar si gorgor pahehe api namar si gorgori pahehe todini Tuhani pahehe Roh Kudusi di bagasan ngolum asa mampu hita mangdalani ngolu tahun dohot denggan baido kan akan nasiuton Yesusi harus siap menerima konsekuensi. Sapala mandi ma unang golong ria ida maksud ni turpuk ta di Matius 10 ayat 32 1 haru mangulahon nading dape arong do konsekuensina inahanna arong do konsekuensina mangulahon nading ganinang Saudi, adong domang konsekuensi mulu mangulaw na rin ka kamu? Joshua, adong do konsekuensi mulu mangulaw na rin ka kamu? Adong. Dakolan najat, ya. Dakolan mulu holan mangulahon na jahat, ya. Adong konsekuensi na. Hamurwas ni huria, hagabe peci bay jalan lurah.
Anong go konsekuensi na wajah kamu di baga sa tikyon. Molo mangulahon na rin ka kamu. Songo si uto Kristus sa muna. Anong do konsekuensi na molo mangulahon na rin ka kita? Adong. Ya itu tadi si Jeremia. Ayun ay diulahon iba na jahat. Tahu. Dangan dong diulahon iba na jahat. Justru aka ulahon na rin do diulahon iba na. Alay adong aka cemohon. Jadi songoni do nakamuna di baga sa tikyon. Moloktuk pedak kiningan ta adong do konsekuensi ni molosiuton Kristus hita mangulahon akan adengkan adong. Besi pata saya adong doro akarehe-rehe. Sehira suwino to amat taon syakuta. Ya, sehira suwino to amat taon sa si barbar lusungan. Sehera Subinoto latar belakang ni taon. Ya. Sehera Subinoto latar belakang ni perekonomian non. Tama-tama idaw non atar manubang-manubang otu gedung sarana prasarana. Itu konsekuensi yang harus kita terima. Sekarang siap enggak kita menerima aka cemooh manang hata-hatani aka jolma molo mangulahon nadenggak kita. Molo sian pardagi ngodo pangatusyota di bagasan ni ya memang tidak nyambung firman Tuhan pada hari ini ketika kita mengatakan saya mau mengikut Kristus. Alai songonai dokoni episteli sian api Roh Kudus, api ni Tuhani, todini Tuhani, alasianido hita mangalapati, jalasianido tatabor-tabori hapor syauta, ido bana boy hita marhua mangulahon hatani debata. Siap menjadi pengikut Kristus sama inang? Siap menjadi pengikut Kristus? Atong taidehom majo. Saya mau ikut Yesus. Saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Selama-lamanya. Meskipun saya susah menderita dalam dunia, saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Dalam kondisi apapun pada saat ini, ditik kina pahit, ditik kina manis, ditik kina asom, ditik kina tonggi, ngolum di bagasa tikyon, manok tong maho mangihuton Yesus. Unang satonga hati, unang golong ria, alay baiklah sepenuh hati kita mau mengikut Kristus di dalam iman yang telah nyatu kepada kita saat ini. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema di pasat rohanami tuhu ali Tuhan di bagasan partikianon nungabe hubege hami hatam nabadiei na mangodolhon tuhami asa sianasa rohanami mahami ali Tuhan mangihuton Yesus dohot manuhuk silangmi. Ale Tuhan di bagasatikyon molotung pe tutu diajar ho hami mangihuton Yesus dohot manuhuk silangmi. Asaunang mardua rupa hami, asaunang mardua roha hami lau mangihutoko. Alai betul-betul dohami ale Tuhan 100% mangihutoko dan siap menghadapi konsekuensi apapun yang terjadi di dalam kehidupan kami. Ala memang nungagabe jabbar nami songon si huton Kristus hami di tonga-tonga ni portibion. Alay ale Tuhan namargogo do hami
na dipatanghodo kami ali Tuhan. Songon si Jeremia dipatanghodo ibana, dipargogoyhodo ibana, laho manoruson ulaon panurirangon nai asa gabe gudang jolma na marhapursiaon. Songoni mahami di bagasa tikyon lamtang mahapursiaon nami, lamargugo mahami ali Tuhan. Mangi hutoko sian nasa roha ate-ate dohot pikiran nami. Tuhan di bagasan tikyon pe utangnya ko kami matutu aka kegiatan-kegiatan na nang diagendahon ni huriam marhite tiktingon say pasu-pasu maaka agenda nang diagendahon huriam di bagasan minggu-mingguon. Asahoma na mamasu-masu, jalahoma na jongjong di tunga-tunga nami, laho mangulahosa. Songoni matutu ali Tuhan aka pelean nang pinasahat ni ruasmu, baik pelean tu huria, baik pelean tu pembangunan. Suak songoni ali Tuhan aka namarholong ni roha tuhami, napasahat to subangan na tu pembangunan ali Tuhan. Homa ali Tuhan na mga melipat gandakan pasu-pasumi tu akaruas di huriam na marholong ni roha tu tonga-tonga ni huriamon, na marholong ni roha tu pembangunan gedung sarana prasarana. Say tabay akapacarian na lomak tu akaruas ni huriam nang akasimpatisan ni huriam HKBP Jalaluraon. Asaboy martaba-taba pasu-pasumi tu tonga-tonga ni nasida. Akaruas ni huriam na marsahit ali Tuhan di bagasa tikyon. Homa ali Tuhan na pamalupon nasida. Akaruas ni huriam na marulang tahun di bagasan minggu-mingguon. Tabay gadyang ni umur di tonga-tonga ni nasida. Jalahoma ali Tuhan na mga lehon hahipason di nasida. Lehon ali Tuhan di nasida rejeki yang berlimpah. Asaboy nasida marlas ni roha, makalason ulang tahun ni nasida di bagasan obason. Lasongoni nang ruas ni huriam na merayakan ulang tahun pernikahan di minggu-mingguon. Damem na sumurmurungima na jongjong di tonga-tonga ni rumah tangga ni nasida. Jala say toktong ma ali Tuhan ingot akar rumah tangga di padan na maradepoko asa toktong jongjong rumah tanggai di bagasan hadameon, di bagasan habisukon, doh di bagasan las ni roha tu joloan ni arion. Ali Tuhan masay gurang dopenian si Pangidon nami tu adopan munabadi alai ali Tuhan di asihodo hami di botohodo akana solot di bagasa rohanami. Say homa ali Tuhan nama boto rohanami asaboy tututar jalo hami akka nahu pangido hami di bagasa tikyon. Pangasahon garang Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Ita buka mabuke deta mari dehitasian buke de 710 sia ayat na parjulu huhut ma tapataru peliata tu pembangunan gedung sarana prasarana kuriata. Suaramu Yesus, ubege suaramu Yesus, ubege suaramu Yesus, nama Tuhan itu mau, Tuhan Yesus Tuhanku, iringi lagaku
Pasahat ma diriku, pasahat ma diriku, pasahat ma diriku, mangihuton Yesus Tuhaki, toguau Yesus Tuhaku, iring-iring malakaku, patudunmu dalammu, asa unang-unang li luar. Ayat 3. Pargogoy maaw Tuhaku, pargogoy maaw Tuhaku, pargogoy maaw Tuhaku, labamor sa silang na tua. Jongjong mahita sa luhod na. Iring-iring malakaku, patudunmu dalammu, asa unang-unang li luar. Tatanyakon ma peliata tuado pani debatang. Ale debata amanami na di Banua Gijang, horo haruran ni saluhut selelo narenggan, dot na sauli basa na meuliutus, hupa saat tami masyan na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho, say jalo may gebe wap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaon mo, dito nga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami, marhite to dim, asalam tadahami godang ni silalon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana lilehon mi tuli, Sadat desalut artaku, pasahat ituho nasu satoku do. Ale amanami na di Banua Gijang, sa Pidor Badia Maguarmu, sa Roma Harajanmu, sa South Malomani Ruham di Badotongosong na di Banua Gijang, Leon matuhami sadarion hangoluan siapari, se samado sanami song panesa nami, di dosa ni dong namardo sa tuhami. Una kami tu itu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho nona puna harajaon, nona
sangapun saleleng dilelengna mulak mahamuri bagasadame jalo hamuma pasu-pasu sian tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di sondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar madamena tutodim. Amin. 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 Selamat hari Minggu horas madihita saluna.